hasteni khaganang lukurungni chubamung nangui tongkha Uttom Debbarma mungoi tangi chajanai oti prasad takhok bini kami Bishalgor bakhasteni Bahu Chandra kami samung tangi chajanai takhok Uttom Debbarma thangnai taldok sikang atomsano samung tangma jorao bohok sajagoi bemar hamia manjakmani yagulo saknai nogotlangibo rangpuisa chugya angmabai kifilima phaikya tabuk taldok rumui nogono klaijak thongarok klaijak busa khorok batai hignotiyei o takhok Uttom Debbarma lukuruni nognogo samung tangoi ajioi nog nukhungno mothangi tonimani phiaba thanai taldok rumui samung tangi manjajalia takhok Uttom Debbarma sajla khoroknoi kisamisa samung tangi tabuk nukhungno mothangi tonijakha amobai chanani doro sak naijagi manya khaganang lukurokni thani koimung yafarka lukurok chuba khangke hamui bachai mannani khakamung yang chugya angi tongma joraobo hapangni phasingtei manya mungsa hamkrani sep manya nog nukhungno khoboi nangmani juda juda sebrok thanai salkisa sakang tipramo thani adong rok borokno chubamani yagulo tai kebo thangi chubamangni yak phologini yakho takhok Uttom Debbarmano kaham sak nainogo thangai kaham sak nainai bai naijagoi sak hamnani muchungma bai lukurungni thani koimung yafarka chubanani bagai khaganang lukurok chubana hani wansugui tongkhake chubana muchungui tongkhe screen o rijak borokni account number tei chubai manane taldok rumui thongarok klaijak takhok Uttom Debbarma bini nukhungni bial nukhungo birman wngmani kok serai seraike Koktoma Express no sahayo khanarika bini logi song faidi khanai nelena chini Koktoma ni bisingtei Bishalgoni simi chini Koktoma thumi rohannai Sumit Debbarma ni rohorja Koktoma Express am kingka anki hingke ko bol kise bisa saja dong to te ta dino hoge bai gune hospital ko talang kha aro ko talang ne ko hanya tau hani hai se kalai tong se ko rang ko sa kar ko tau busung ma zong khana bo ma haijeng mani soi ma sung kan bo sung ma thela soi ma sung kha ka tam khanor tangai ro sa jong so bo sa ma haijeng te tam khana chele ko buni nok nok kise misi ma ka pa pun chai ko bo so tangai me ka sab tangai char sa tang na se hanya ka bang hun pur ma la sab tangai char jong ta bo bu sa ro kise ai ko tong dong ko han abun kise misi ko bunya ro tang na ai ko ta ke ba phonda suba phakya ke phon pun suro so bayo ko ma tharo so bai phika kise lukurong nung tam sana mo sunin ba khan ko to ta khro bu khro na sing na ji ko an bu sai ba hamya ang tei boro no ma sinai an bu sai chi tang ni chanai tang ni char nai an bu sai chi tang ma le ang ang boro rang pu sha nya ji sinai bono mang sang bo ho ro mang sama tong kang bo som yo tang nyai ta khro bo khro jo to no anu so bai bai ji an bu sai no na nyen ba ki sen su kan बहुत खामानि सात मास सुनिया डाक्टर पाइका कभारेज पाइका रांग खैखे खसखनो नायनो नाजमालिया जिगिरबो थांबाय थाव बिनि थानि रांग खैखे बिथिउ साइनिया साबुं थानाय खरै nin ba saro ma ba suro सालाखनै बोरै तिनजा बोरै कथा salam kunai tam kheng mani mo mo atom sa tongte tong biche mise bunyar samtangte tangte tangi tong sa atom sa bok sani leng tha ka hospital tang mani tui gor tang kha nya sa komi phakanya ko bres thang kwa ar thang ki sa komi kalai phi tang ba sai maya ta bai busuk ma sro kalai mani baru khana soi ma sung jong soi ma sung jong na ni ni mung kata ma Uttom Debbarma parang ke Bahu Chandra para PS PS Bishalgor